warahmatullahi wabarakatuh. Fatihatu ila hadratin Nabiyil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in, wa arwahil anbiya wal mursalin was sahaba wal qaraba wat tabi'in, wa jami'il ulama'il amilin wal awliya was salihin was syuhada'i was siddiqin, wal khulafa'ir rasyidin wal a'immatil arba'atil mujtahidin, masyayikhis sufiyatil muhaqqiqin, jami'i masyayikhina wa muallimina fid din, wa abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa a'mamina wa ammatina wa akhwalina wa khalatina wa aqaribina wa ahbabina wa man ahsana wa ahabba ilaina aw lahu huququn alaina wa arwahil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat, annallaha yu'li darajatihim fil jannah wa yu'idu alaina auladina azwajina wa dzurriyyatina min barakatihim wa asrarihim fid daraini, amin, bi sirri asraril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Baina yadayit taqwa khamsu aqabat. Di hadapan takut kepada Allah itu, orèng sè aniyat tako' dâ' ka ajunanèpon Allah. Kan bâdâ orèng sè andi' usaha kadhi ponapa abâ'na malè jhughân tako' dâ' ka Allah. Maka terus terang, orèng sè aniyat tako' dâ' ka ajunanèpon Allah, ka'dinto tidak gratis dan tidak mudah. Di hadapannya pasti ada lima halangan. Dhâddhi marèna nèka, ghulâ bân sampèyan kan marèna èberri'na pasa'an, ta' ènggi? È bulân Ramadan ghulâ bân panjhennengngan nalèkana apasa, nèka tojjhuwânna ènggi ka'dinto la'allakum tattaqun. Sopajâ sampèyan sadhâjâ dhâddhi orèng sè tako' dâ' ka ajunanèpon Allah. Orèng sè tako' dâ' ka ajunanèpon Allah, bân niyat tako' dâ' ka Allah, ka'dinto ternyata bâdâ lèma' halangan, bâdâ lèma' ujian, bâdâ lèma' cobâ. Ponapa? Awwaluha, orèng panèka mènabi terro tako'a ka Allah, latè'na ikhtiyarus syiddah. Lebbi mèlè dâ' ka bhârâng sè ra'-berrâ'. Dhâddhi, bâdâ orèng ka'dinto mènabi bâdâ orèng sè lebur males, nakal, lebur nang-tennang, lebur man-nyaman, maka sè jelas malarat dhâddhi orèng sè tako' ka Allah. Dhâddhi, mon orèng terro tako'a ka Allah ka'dinto, ikhtiyarus syiddah, mèlè sè ra'-berrâ'. Ghulâ tanya ka sampèyan, pasa nèka berrâ' napa dhâmmang? Berrâ'. Betul? Dhâddhi pasa nèka berrâ', kan? Maka orèng sè ngalakonè pasa sè berrâ' panèka, karna mulai dâri terbit fajar, arè sapa sè ngator anu rè? Sè ngator sound. Hah? Oh, mangkana salbut. Tao bân, Cong. Ma' cora' jhâ' ta' temmo karona sowarana. Hah? Tao nèng dâremma rè. Pola anona pola, apa ro? Speaker ro jhâ' mamonye pola. Speaker jhâ' mamonye pola. Arè sè ucuwingan rè speaker. Coba. Satu, satu. Mè' jân sahar, Cong. Tes, satu, dua. Wes, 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 lang. Wes. Lang, jhâ' tegghu' malolo. Orèng apasa panèka min tulu'il fajri ila ghurubis syamsi. Mulai dâri terbit fajar artèna sobbhu, ila ghurubis syamsi, sampè' terbenam matahari, ka'dinto abâ'ân al-imsak. Imsak nèka artèna menahan diri dâri ngakan, ngènom, bân napa bisaos sè bisa abâttallaghi dâ' ka powasa, nèka berrâ'. Tapè èkaandi' orèng sè terro tako' ka Allah, ikhtiyaru syiddah. Lebbi mèlè sè ra'-berrâ' katèmbhâng sè dhemmang. Ya, mon nyarèya sè dhemmang, makè sapa tao? Laèn apasa, ternyata ngakan kadhibi'. Ya, makè sapa tao? Tapè mon ghulâ bân sampèyan, èkaandi' ghulâ bân sampèyan jhât sè niyadhâ terro dhâddhiyâ orèng muttaqin, orèng-orèng sè tako' dâ' ka ajunanèpon Allah, maka sè jelas abâ'na lebbi mèrè sè dâ'-berrâ'. Mandhâr bisa'a. Alhamdulillah. Wa tsaniha ikhtiyarul juhdi 'alan ni'mah 'alar rahah. Dia ketika mendapatkan satu kenikmatan, lebih memilih ollè nikmat kèng ollèna malarat katèmbhâng ollè nikmat kèng ollèna santai. Kan mangkèn nèka ècapo' bâdâna HP, ècapo' bâdâna teknologi sè canggih, sè kabbhi ampon molaè èpaghâmpang, maka bânnya' rèng-orèng mangkèn panèka terro soghi kèng ta' endâ' alako. Bâdâ ta' endâ'? Terro soghi kèng ta' endâ'? Makè sapa tao? Terri terro tai-santaiya sè soghiyâ. Bâ, kaulâ bân empèyan mon terro sukses, usaha berrâ', berlaku. Alako, bânnè pas kaulâ bân sampèyan pas nang-tennang. Mangkana mènabi orèng dhimèn ka'dinto nalèkana terro ollèya èlmo manfaat bân barokah. Ka'dinto rata-rata bânnya' ollèna atapa. Mon mangkèn panèka bânnè tapa, tapet. Èngghi? Bânnè atapa, tapet. Enga' mangkèn nèka bulân Rebbâ, nèka bulân Sya'ban. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajellassaghi bahwa è bulân Rebbâ panèka adalah bulân sè orèng bânnya' kaloppaè. "Dzaka syahrun yaghfulun nasu anha." Bânnya' manossa sè kaloppaèn dâ' ka bulân Rebbâ. Kèng mon bulân Rejjeb bânnya' sè enga'. Biyasana mon bulân Rejjeb orèng tangghâl 1 la apasa. Tapè mon bulân Rebbâ ta' enga'. Sedangkan Ghustè Kanjeng Nabi mènabi bulân Rebbâ panèka sabulân bhenteng apowasa. Sampè' bâdâ neng sèttong riwayat, kaulâ ghi' ta' toman mangghi'in dhâbuna sahabat, Nabi nè sè apasa asambhung sabulân, kecuali bulân Rebbâ. Dhâddhi bulân Rebbâ asambhung bân bulân Ramadan. Mangkana mon rèng nakona dhimèn pas 3 bulân, Rejjeb, Rebbâ, Pasa. Pas ètambâi bulân Sabâl 6 arè. Ya jhâreng mon la biyasa nyaman. Èkaandi' sè ta' biyasa, ya lep-kellebbhân. Èbitong malolo bilâ sè maghribba. Èngghi? Èngghi, èbitong malolo bilâ sè maghribba. Bilâ adzan, bâh, ngoca', la para', la korang 10 jam. Bilâ adzan sobbhu, bâh, ngoca', para'. Bilâ adzan dhuhur, jân para'. Bilâ adzan asar, la jân para'. Adzan maghrib, bâh, ngakan. Kabbhi sè èkakan. San tarawiyan, tabu'na bâh nang-kornanga. Bâh amonyè, apèsowan. Allahu Akbar, koronyang. Bâh sengka, sengka, sengka sè aghuliyâ. Anapa? Tabu'na la possa' ghâllu. Bâdâ? Èkabbhiyaghi, kan? Kabbhiyaghi. Balas dendam. Bâdâ sè lucu. San la adzan maghrib, bâh ngoca', "Mayu sè atal-bâtal, è." Atal-bâtal, kan. Tal-bâtalla kolek. Ngabi' satobung. Marè sanèka pas ngoca', "Mayu sè abhâjâng maghrib, abhâjâng maghrib." San la abhâjâng maghrib, pas ngoca', "Mayu sè abhuka." Bâh, ghi' bhuru apa, roy? Ghi' bhuru ro atal-bâtal, lè. Dhâddhi bânnè bhuka, ro atal-bâtal. Pas ternyata pas atrawè. Marè atrawè toron pas ngoca', "Bâdâ karèna tal-bâtal." Ngakan polè. Adâ' santellasan, pas atèmbhâng, ta' rèng lebbi 2 kilo. Lebbi? Aghânèka nyamana ta' latihan. Ta' latihan molaè dâri bulân Rejjeb, ta' latihan molaè dâri bulân Rebbâ, akhèrra è bulân Ramadan nang-tennang. Mangkana sampèyan bâcaan sè malolo èbâca, "Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna." Ighfir lana, ya Allah, berkahi di bulan Rajab dan bulan Sya'ban, serta sampai berjumpa bulan. Dhâddhi barokah bulân Rejjeb, barokah bulân Ramadan nèka artèna maksimal mempersiapkan diri ibadah è bulân Rejjeb bân bulân Sya'ban. Akhèrra è bulân Ramadan maksimal ibadahna. Jhâ' lalatihan. Kan kaulâ ngoca' ka sampèyan, mengapa kita bisa? Karena sudah terbiasa. Dhâddhi, mon orèng la terbiasa, pagghun bisa. Coba sampèyan mon la biyasa apowasa è bulân Rejjeb, è bulân Rebbâ, san la Ramadan, takerjhât? Ta' takerjhât. Mon la ta' apowasa sakalè. Ghân tangghâl 29 bulân Rebbâ la ngètèk la. Duh. Mon pas lagghu' pasa'an, pas dâ' remma, rè. Iyâ, pas ta' kalowar sakalè dâri romana. Aokep, pas. Lan-jhâlân, ghuru bâgiyân jhâlân, nèka ternyata nèng jalan raya seppè. Anapa? Tèdung kabbhi. Gara-gara napa? La. Hari kedua, hari ketiga, buru hari kelima, pas mulai terbiasa, terbiasa. Tangghâl 20 ka budi, ceppet, pas. Mo-temmo, maghrib. Mo-temmo, maghrib. Mo-temmo, maghrib. Anapa ma' ceppet? Kalambhi anyar ghi' ta' mellè. Kalambhi anyar ghi' ta' mellè. Eppa'na bân embu'na ro ngètèk, dhâddhi maghrib ceppet. Sè bâgiyân na'-ana'na sè andi' kalambhi anyar, ceppet kèya maghrib. Anapa? Kabhuru sè tellasanna. Kabhuru sè tellasanna. San la tellasan, pas ajhâlân. Ka bârâ', ka tèmor, ka dâjâ, ka lao', entar ka dhi' majhâdhi', kor la neng-neng, dâpa' ngakan, dâpa' ngakan, dâpa' ngakan. Owo, kor la bâdâ rojhâk, ngakan. Bâdâ soto, akhèrra aderrep bu-abu. Wah, mon lambâ' makè ngakan malolo, yâ abi' lambâ', ta' aderrep bu-abu. Ma' bisa, adârâ. Dhâri majhâdhi' sè kassa' sè lao' ka dâjâ adârâ. Dhâddhi ngakan nè'mat polè. Mangkèn jhâ' nompa' sepeda motor. Ta' bergerak. Pagghun malekko', ju'-toju' polè, ju'-toju' polè. Adâ' aderrep bu-abu. Ta' nèng aghuli. Sè lebur, tellasan mangkèn congngo' marè maghrib, ngèdhâ kabbhi. Arapa? Lesso la. Lesso sè napa? Sè ajhâlân? Bânnè. Lesso sè napa? Sè ngakan. Pengalaman? Begitulah memang ternyata, saudara-saudara. Mon nèka andi' orèng sè lebur apasa, tellasan tangghâl 1 Syawal ta' patè bânnya' ngakan. Anapa? Tangghâl 2-an apasa polè. Bârâmpa arè? 6 arè. Marè 6 arè, pas akhèrra bâdâ tellasan katopa'. Tellasan nè pagghun duwâ', Idul Fitri, Idul Adha. Nèng è Madhurâ atamba, Idul Katopa'. Idul Lontong. Anapa ma' bâdâ Idul Katopa'? Ghâruwa polana kaangghuy ngormat orèng sè apasa. Pas aghâbây dhibi' Idul Katopa'. Ternyata sè Idul Katopa' sè nèng ghâr-langghâr bânnya'an sè ta' apasa. Akhèrra pas èghâbâyyaghi acara. Katèmbhâng bânnya' sè ta' apasa pas èghâbâyyaghi acara. Napa acarana? Pas èghâbâyyaghi tahlilan kaangghuy nahlillaghi para bângaseppo. Ma'lè bâdâ ghunana ngakan katopa'. Tapi ternyata bânnè ghun ngakan katopa' malolo. Acabis ka bhuju'. Bhuju' camplong. Dan bhuju' talang, bhuju' cumèyang. Allah. Tu-futuwân. Ka bârâ' ka tèmor sareng bâng-tabângan. Dhuhur, "Hayya 'alas shalah," dâ' sè abhâjâng. Asar, padâ ta' abhâjâng. Molè can malaèkat, jhâ' empa poppo ta' katomanè. Sènga', santrè, jhâ' dâ' iyâ. Paham? Yâ, torè sampèyan entara ka tamasya-tamasya, ko' ta' ro-noro. Sapa ghi' ajâgâ bâ'ân, ma' nyarè lako? Ko' tamasya kèya. Dâ' emma, tèdungnga. Tapè sènga' bhâjângnga, jhâ' kaloppaèn. Jhâ' paghi' jing-gunjingan bân duwâ' bâto' jolon. Jhâ' ghi' jing-gunjingan bân kal-bhâkal, tauli. Mon cè' kabhuruna, kabin. Malè dhuliyân. Kèng jhâ' ngal-bângal la kabin mon ta' towa bâlânjhâi. Oh, tokang narèma bâlânjhâna kopa'. Jhâ' ngal-bângal akabin mon ta' towa bâlânjhâ. Dhi-budhina pas ngoca', "Lo, jhâ' ghun dâ' ghânèka kè ghâmpang, iyâ." Dasar cinta, kakan cinta jârèya. San la ngandung ta' ngota la ta' bhuto cinta. Bhuto pèssè entar ka dokter. Bhender? San dâpa' ka ruang administrasi, "Berapa, Bu?" Pas èkoca', "Ini periksanya 100, ini obatnya sekian." Boleh dibayar cinta, mon ta' ètampèlèng, bân. Ya, kakan cinta jârèya. Cinta sakonyong-konyong koder. Karè koder dhâggi'. Bânnè ghun koder jârèya, bân. Kotol. Yang ketiga, ikhtiyarudz dzulli 'alal izzi. Lebih memilih dianggap hina daripada orang yang dianggap mulya. Dinah makè èangghep èna, dâ' masalah. Dinah makè ta' èarghâi orèng, dâ' masalah. Dinah makè ta' èhormat orèng, dâ' masalah. Dhâddhi orèng sè tako' dâ' ka Allah, sè pèkkèr Allah, Allah, Allah. Bânnè mèkkèr pa'-mateppa' abâ'na dâ' remma sè èkamolja'aghi orèng, bânnè pa'-mateppa' abâ'na dâ' remma sè èhormat orèng. Tidak begitu, tapi konsentrasinya kepada Allah. Nèka orèng luar biasa nèka. Dhâddhi sè pandheng panèka ajunanèpon Allah. Jadi yang ada itu kemuliaan hanyalah milik. Mangkana mon bâdâ orèng ka'dinto mojhi kaulâ bân sampèyan, langsung pabâli ka Allah. Sampèyan ma' cora' jân ghântheng, alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Sampèyan ma' cora' jân raddhin, alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Sampèyan ma' acora' jân soghi, èngghi sampèyan ta' onèng pon otangnga ghulâ lu-bulu. Ghuru langsung, Pak. Èpathok bân Allah, otangnga alu-bulu. Ghi' ta' marè, la andi' otang polè, ghi' ta' marè, la andi' otang polè. Tapi tidak, kalau kita kembalikan pada Allah, karena semua adalah milik Allah. Sadhâjâ ka'dinto adalah titipan. Mangkana, ghulâ bân panjhennengngan, para tarètan sè bâdhân ghulâ molja'aghi, lagghu' malem. Ka'dinto malem nisfu. Jhâ' mèkkèr jhâjhâna, jhâ' mèkkèr nasè'en. Mèkkèr Yasinna sè èbâca tello kalè ghâruwa. Èngghi? Macem-macem parnyo'onan nèka. Bâdâ sè niat nèka pertama niat keluar. Memang tidak ada satu pun yang menjelaskan bacaan baku dalam nisfu Sya'ban. Tidak ada. Harus baca ini, harus baca ini. Tidak ada. Cuma kaprana ghulâ bân sampèyan panèka maca sorat Yasin. Jadi bâdâ sè nga' nèka. Sè pertama nyo'on lanjhâng omor, niataghi untuk keberkahan umur, kesehatan, istiqomah dalam ketaatan kepada Allah. Al-Fatihah, pamaca Yasin sekalian. Marè maca Yasin sekalian, paha du'a. Sè nomor dua, niatkan mohon dilancarkan rezeki yang halal, diberkahi, dan terhindar dari kefakiran. Al-Fatihah, maca. Marè sanèka, pas maca ya, Yasin. Marè maca Yasin, pas maca du'a. Yang ketiga, niatkan mohon ditetapkan iman dan Islam, hati yang selamat, dan wafat dalam keadaan husnul. Al-Fatihah, pas maca surat Yasin. Marè sanèka pas maca du'a. Pas sampèyan pas ngoca', "Mon ghulâ ta' kajhâpo, kè, sè maca, kè." Sala sèttong malem sè orèng mon adu'a nèng è malem ka'dinto sè mustajab èngghi ka'dinto malem nisfu Sya'ban. Samalem. Dhâddhi, sampèyan makè la ta' kajhâpo. Makè la ta' kajhâpo ba'da maghrib. Samalem. Bâktona mustajab. Ta' kajhâpo è langghâr maca kadhibi'. Ta' kajhâpo maca kadhibi', maca sakaluwargaan. Ta' kajhâpo marè maghrib, tèngghâl marè isya. Atau dhâggi' malem. Ndak ada masalah. Ngartè, ya? Kenapa kok dipilih ba'da maghrib, Kiai? Karena rata-rata orèng nèka mon bhâjâng maghrib, marè maghrib nèka rata-rata kompak sampak. Sèttong. Nomor dua, ma bainal isya'aini, di antara maghrib dan isya nèka waktu mustajab. Mangkana mon rèng lambâ', antara maghrib ka isya nèka èyessè'è ibadah malolo. Enga' mangkèn nèka antara maghrib ka isya. Èyessè'è ibadah. Jadi begitu. Sèngghâ lagghu' malem nèka macem, yan. Yasin sakalèyan, du kalè, tello kalè. Biasana mon è kanto, èyatorè dho'or biasana ghi' tadâ' santrè. Mon bâdâ santrè bân masyarakat ghi' adhâ'âr polè, jhâ' nèka la marè adhâ'âr, paghi' dhâ'ârna polè. Torot jhâ' bâri' apa lagghu' malem. Malè la nyambi dhibi'. Mellè pentol, mellè pentol dhibi'. Mon pas anu, mon pas bân masyarakat, pas 3.000 ghi. Asli, Pak. Nangghâ' molotan ghulâ ghânèka. Pas sapa bâdâ pangajiânna dhâggi', Pak. Dhâggi' gini. Jadi sè penting parnyo'ona, lagghu' malem. Siap? Ya siap ta' siap, pakono sa siap lagghu' malem. Nèka? Jhâ'èpon kabhâr, jhâ'èpon kabhâr. Lagghu' malem nèka parnyo'onan nèka, nèka padâ bân ngajuwâghi proposal. Napa'an sè ghi' buru? Mènta lanjhâng. Nomer dua, nyo'on, nomer tello', nyo'on tetep iman bân husnul khotimah. Nèka jhâ'èpon èajuwâghi. Sret. Keputusannya kapan? Keputusannya adalah pada malam Lailatul Qadar. Nah, nèng Lailatul Qadar nèka pas stempel nèng. Das, tambâi omorra. Das, rejekkèna tambâi. Das, atèna patettep iman bân Islam bân orèng padhâddhi husnul khotimah. Oh. Malar moghâ tekka hajat. Moghâ tekka hajat. Nèka amin ya rabbal. Siap-siap lagghu' malem. Nèka mon bisa jhâ'èpon, selama samalem ghânèka, pabânnya' maos, لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني. Coba nèka, lagghu' malem. Malem Selasa, sapakat malem nisfu Sya'ban. Nèka sampèyan, insyaallah, tekka hajat napa sè èpènta lagghu' malem. Man-èman, man-èman, man-èman. Di samping pajhât la ghulâ bân sampèyan, jâèpon èpakon mabânnya' maos shalawat ka Ghustè Kanjeng Nabi. Karna bulân Sya'ban panèka bulân ètoronna ayat, "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima." Nomor empat, ikhtiyarus sukut 'alal fudul, lebih memilih diam daripada terlalu banyak bicara. Bâdâ orèng nèka bur-leburna nèka lebur abhânta malolo. Sampè' dâlâ ta' anyabâ mon abhânta. Bâdâ rèng abhânta èpegghâ' tengnga. Akoy-cakoy bân nang-tanangnga. Mon abhânta èyatorè, sè nyaman nèka mon abhânta dâremma, kala' parlo. Kecuali pajhât èkabhuto. Orèng morok ompama kan èkabhuto la, Kar. Masa' pas orèng morok pas neng-ennengnga? Ngèrèng para tarètan neng-enneng, pas. Ollè sajjhâm, Al-Fatihah. Makè sapa morok, ka? Apidato nga' ghânèka, onjhângnga malolo ghulâ. Pertama-tama, marilah kita panjatkan rasa puja dan puji syukur ke hadirat Allah. Neng-enneng, ma. Yâ, cè' ngèdhân jâ rèya, ma. Marilah kita dengarkan ceramah ini sesuai kepercayaan masing-masing. Mengheningkan cipta, mulai. Kodhu morok, kodhu abhânta. Kèng mon ta' èkabhuto, ampon. Jhâ' kèng mon rèng binè', pajhât ècèpta karna ngajhârna na'-kana', karna ngajhârna kabhâghusân ka na'-kana', ècèpta bânnya' bhânta. Mon lakè'an, ècèpta ta' patè bânnya' bhânta. Anapa? Polana negghu'â tèngka. Orèng negghu' tèngka nya'-bânnya' ghâllu bhânta, pas èkoca' colo' binè'. Sè nomer lèma', lho, nèka sè berrâ'. Èdingngaghi, nomer lèma'. Mon ghulâ ghi' ta' mampu, mon empèyan pola mampu, èndâr ta' dhuli dâpa'. Ikhtiyarul mauti alal hayati, lebbi mèlè matè tèmbhâng odi'. Yâ bânnè bunuh diri. Artèna napa? Neng è dhunnya aromasa ta' pernah lebbi berharap odi' neng akhèrat. Siya, bâ' ongghu'na ongghu. Ngara bisa nga' nèka mon putus cinta rowa. Pas ngoca', "Lebih baik aku bunuh diri." Piyah. Ah, nyarè lako. Adhu, nyarè lako pas la bunuh diri. Ènca'na terro lepas dâri masalah, pas bunuh diri. Orèng bunuh diri nè jhân nyarè masalah. Bhender? Kèdingngaghi, bâdâ dhâbuna Kanjeng Nabi, "Sapa orèng sè maghâgghâr dâri ghunong niyatta bunuh diri, kana khalidan mukhladan finnar, maka dia akan kekal dan dikekalkan dalam neraka." Dhâddhi, mon orèng bunuh diri ka'dinto, bhâkal ta' èwar pakalowar sakalè dâri naraka. Jhâ' sakejjhâ' pas ngènom Baygon. Apa? Ngènom kopi. La. Ta' osa bunuh-bunuh diri. Enga' ri'-bâri'ân. Lakè binè pas nolès wasiat katello, pas paghâgghâr. Matè kabbhi. Apa? Mon ghun masalah mèskèn, jhâ' pas salèng matè. Anapa? Bâdâ Allah. Ghâbây napa empèyan? Lambâ' sè malolo ngoca'an, "Wujud, qidam, baqa, wujud, bâdâ Allah." Ghâruwa mamantep la matèna, bâdâ Allah. Ah, bunuh diri ma' nyarè lako. Adhu, kaulâ ta' sanggup odi' tanpa dia. Biya. Adhu, asik. Coba pecendar cèthakka. Lo asik, can. Hidup tanpa dia, dhu apa? Lo jhâ' sella matè sè èkacintai jadi ta' noro'. Bhender? Ngoca' cinta man-dâ'emman, lakèna matè, ta' noro', binèna matè, ta' noro'. Biya. Sè ngoca' cinta, dhu asik, jhâ' conglek raghi ta' katoman. Bhender? Empon. Torè, pabânnya' maos sholawat. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin. Ghulâ malemma ngèssè'na pangajiân nèng è Puger, Wringin Tellu, Kecamatan Puger, Jember. Berangkat dâri Janggawa, pas jhâlân ètotop. Bâdâ pagelaran apa dâ', apa sono horeg apa dâ'? Lu neng-neng. Lha nèka pas bâdâ orèng Jhâbâ pas ngoca', "Sampèyan terros ka lao'. Terros ka lao', pas terros ka kanan. Sampèyan ka ka'emma'a?" "Kabâlâ jhâ' entar ka Balung, ka kanan." Ghulâ maca sholawat ghânèka malolo. Ta' tao jhâ' èpelong-lènglong sanèka ka'emma'a can ghulâ. Adâ', Pak. Pas terjebak macet, pas posang, ojhân. Pas bâdâ orèng nèka pas temmo asalaman ka ghulâ. Luar biasa orèng panèka. Mandhâr ngèdinga mangkèn. Orèng panèka mandhâr moghâ dâri patèngghi dârâjhât bân Allah. Lha nèka pas ngoca' sapanèka, "Kè Musleh, yâ?" "Èngghi," can ghulâ. "Ka ka'dimma ajunan?" "Entara ka," èkabâlâ bi' ghulâ, "jhâ' ka Balung." Ngèrèng noro' dân ghulâ. Ojhân nèka terros salampo jhendhâr. Orèngnga ta' anu, ta' ngangghuy jas hujan, nolongè dân ghulâ sampè' terros, tong. Yâ lobâr nèka. Becca' cè' beccana. Artinya apa? Sholawat sè èbâca ghulâ bân sampèyan nèka. Sè rajâ-rajâna masalah, pek-perpek bân masalah, pastè bâdâ jhâlân kalowar. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin. Enga' ghellâ' nèng è adâ'ân pintu gerbang nèng kanto, pas bâdâ bhendhemman kalowar sè mangghi sawir. Bi' ghulâ soro bukka', san lè bukka', binè ghulâ pas ta' bisa jhâlân. Langsung lumpuh ghellâ'. Marè bukka' sè bâdâ jisam kan èbukka' bi' ghulâ. Bukka'. Nè'-binè' maso' ka roma pas ta' bisa jhâlân, lumpuh. Sampè' ta' bisa jhâlân. Dhâddhi, kè mangkèn ampon saè. Artèna napa? Orèng-orèng sè ano, ghi' tabukka', satu, ghi' peddhâng kalowar tèngghi. Nomer dua, sakè'en keluarga panèka ghi' bâdâ jhâlân, ghuru, alhamdulillah bisa ajhâlân. Artèna napa? Bacaan panèka dahsyat, sholawat panèka dahsyat, luar biasa. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Sala ollè ghânjhârân, ghi' èparèngè kasalameddhân. Wis, saka'dinto, nèka hemat waktu karena mangkèn sedang dikejar-kejar bân suasana cuaca ojhân. Dhâddhi, pola ta' mènabi anu, ta' mènabi marhaban, langsung sholat èngghi. Nèka polana anu, nèser, cuaca ta' patè anu, tako' pas becca kabbhi binè'an. Pas marèn sè èkèrèm malè dhuli tapangghi bân keluargana. Ngèrèng èyatorè langsung anu, kan la marè adzan kan? Ayo iqamah langsung sholat.